Witam wszystkich. Dzisiaj pokażę Wam, jak robię mydełko dyniowe z olejem z dyni. Mam już tutaj przygotowane wszystkie rzeczy do tego mydła, foremki, oleje, matki i tak dalej, żeby sprawnie to Wam pokazać, nie szukać tego po kuchni. Więc mydło będzie się składało z oleju kokosowego w połowie i w połowie z oliwy z oliwek. I dodam do niego też olej dyniowy. To jest taki zwykły olej spożywczy. Ja po prostu go dostałam, miałam zamiar go zjeść, ale jakoś on mi nie pasuje. Mam też przygotowane barwniki, te nasze takie żółty i odrobinę czerwonego, żeby uzyskać taki pomarańczowy, dyniowy kolor w mydle. Tutaj mam wodorotlenek sodu, bo będzie to mydło sodowe robione na zimno. Mam już tutaj schłodzoną wodę destylowaną. No i mam foremkę, którą wyłożyłam papierem do pieczenia, wtedy łatwo jest to mydło wyjąć. I zrobiłam taką przegródkę kartonową, bo do jednej części naleję jeden kolor pomarańczowy, do drugiej części naleję tą część mydła z olejem dyniowym i potem to będę mieszać, żeby taka fala powstała na wierzchu. Oczywiście mam rękawiczki ochronne, mam odzież ochronną, na wszelki wypadek, gdybym się zachlapała tym wodorotlenkiem. Oczywiście do pracy z wodorotlenkiem musicie używać odzieży ochronnej. No i wszystkie naczynia, które używam, muszą być szklane lub ceramiczne, glazurowane lub plastikowe mogą być, ale to musi być taki plastik, który jest odporny na temperaturę, ponieważ podczas zmydlania tłuszczy powstaje wysoka temperatura. Można też używać rzeczy drewnianych, na przykład łyżek drewnianych do mieszania. No tylko tutaj trzeba uważać, żeby nam jakaś drzazga nie została w mydle po prostu. Barwniki mieszam z odrobinką olejku. Używam te barwniki, to są tlenki żelaza i one o tyle są trochę problematyczne, że trzeba je porządnie rozmieszać przed dodaniem do mydła, ale za to w żaden sposób ani nie zmieniają swojego koloru w mydle, ani nie wpływają na nie, więc naprawdę mogę Wam je szczerze polecić. Za każdym razem wiemy, jaki efekt uzyskamy, bo po prostu ten barwnik ma taki sam kolor przed dodaniem do mydła i po dodaniu. No i teraz tutaj sobie rozłożę matkę, żeby nie pobrudzić stołu. I mogę zaczynać robić mydło. Zaczynam od dokładnego zważenia tłuszczy. Oczywiście tam z boku mam recepturę, według której będę to robić. Połowa z tego mydła to będzie olej kokosowy, czyli w moim przypadku to będzie 150 gram. Dokładną recepturę mydła podam Wam na końcu filmu. Tu jest bardzo ważne, żeby trzymać się dokładnie receptury, żeby ważyć wszystkie składniki. To musi być wszystko bardzo dokładnie i to zważone, bo po pierwsze mamy tu do czynienia ze żrącą substancją, czyli wodorotlenkiem sodu. No i nie chcemy, żeby cały tłuszcz zmydlił się z tym wodorotlenkiem. Nie chcemy, żeby było go za dużo w mydle. Chcemy, żeby ten wodorotlenek zareagował z tym tłuszczem i stracił swoją żrącość, czyli swoją zasadowość. No a z drugiej strony musi być go na tyle dużo, żeby cały tłuszcz nam się zmydlił. I w związku z tym, że każdy tłuszcz wymaga innej ilości tego wodorotlenku, dlatego tutaj receptury naprawdę trzeba się trzymać co do grama. Dodaję też 150 g oliwy z oliwek.
Te oleje nie muszą być jakieś wyrafinowane, zimno tłoczone czy coś, bo to i tak wszystko się spali w ługu. Te wszystkie, nie wiem co tam może być w zimno tłoczonym oleju, jakieś resztki roślin. Więc jeżeli chcecie jakiś naprawdę cenny olejek dodać do mydła, to dodajcie go na koniec robienia jako taki dodatkowy olejek. On zostanie w tym mydle w niezmienionej postaci i dzięki temu wykorzystacie jego właściwości. Tłuszcze podgrzewam tylko tak odrobinkę, tak żeby olej kokosowy zmiękł, bo to i tak będzie w trakcie zmydlania się wszystko podgrzewało, więc nie potrzebujemy wysokiej temperatury tłuszczy, wręcz przeciwnie, staramy się tą temperaturę mieć jak najniższą. Odmierzam również wodę destylowaną, ona również jest schłodzona bardzo mocno, żeby po wymieszaniu z wodorotlenkiem ten łuk, który powstaje, miał jak najniższą temperaturę. No i tu jak widzicie są tłuszcze, nawet się nie staram rozpuścić tego oleju kokosowego mocno, tylko tak, żeby on po prostu zmiękł. Oczywiście, jeżeli jest wysoka temperatura powietrza, to nawet nie musicie podgrzewać tego oleju kokosowego, bo on i tak jest miękki. Teraz biorę naczynie z wodą dodatkowe i zrobię taką chłodną kąpiel, która pomoże mi utrzymać niską temperaturę ługu podczas rozpuszczania wodorotlenku. Pamiętajcie, że zawsze wsypujemy wodorotlenek do wody, nigdy odwrotnie, czyli nigdy nie nalewamy wody na wodorotlenek. Trzeba to robić stopniowo, czyli wsypywać ten wodorotlenek, trzeba w tym czasie mieszać, dlatego że wodorotlenek po zetknięciu z wodą będzie wytwarzał wysoką temperaturę. I chcemy, żeby ta temperatura się rozkładała równomiernie w całej mieszaninie, a nie żeby na przykład woda się nam zagotowała gdzieś przy dnie, bo ona wtedy zacznie parować, zacznie chlapać i to wszystko robi się niebezpieczne w tym momencie. Wodorotlenek ma też skłonności do tego, żeby osiąść na dnie i się zbrylić i dlatego trzeba cały czas mieszać i wsypywać go partiami, żeby on się nie zbrylił na dnie i tam się nie zaczął gotować. Ważne jest oczywiście też, żeby rozpuszczać go w dobrze wentylowanym pomieszczeniu, więc gdy to robicie, to otwórzcie okno, włączcie nawiew. Nigdy, przenigdy nie nachylajcie się nad tym, nie wdychajcie oparów z tego wodorotlenku. No oczywiście, jeżeli to robimy w ilości, to mydło w ilości takiej hobbystycznej, jak my tutaj, to nie ma jakiegoś wielkiego ryzyka, bo to są niewielkie ilości. No ale jakbyście chcieli zrobić jakąś większą ilość mydła, no to już musicie na to uważać. Podczas gdy mieszamy, ta cała mieszanina robi się taka mętna, ale po chwili ona po rozpuszczeniu znowu się klaruje i jest przezroczysta. Musimy poczekać, aż ona się stanie przezroczysta, bo musimy dokładnie sprawdzić, czy na pewno wszystkie granulki tego wodorotlenku się rozpuściły w ługu. No bo nie chcemy mieć żadnej granulki potem w mydle, a czasami może zostać jakaś na dnie. Ewentualnie można go zostawić chwilę, żeby on trochę odpoczął, ale to musi być koniecznie pod dozorem, czyli musimy cały czas pilnować, żeby nikt tego nie pomylił z wodą, czy nie wiem, z jakimś innym napojem. Także to wystarczy czasami 30 sekund i już widać, czy to się wszystko rozpuściło, czy nie. To rozpuszczanie wodorotlenku, robienie tego ługu to jest taki najniebezpieczniejszy etap w robieniu mydła. No bo łuk, który przygotowaliśmy, jest z wody i jest z sody kaustycznej, on jest bardzo żrący. Jest to taka sama substancja, jaka jest w środkach do udrażniania rur i tutaj te same zasady obowiązują Was w momencie, gdy udrażniacie rury, czyli rękawiczki, odzież ochronna, wstrzymanie się z dala od tego, nie wdychanie oparów
i koniecznie trzymania tego wszystkiego z dala od zwierząt i od dzieci. Po wlaniu do tłuszczu ten łuk przestaje być niebezpieczny, no bo on po prostu zaczyna reagować z tłuszczem i to wszystko traci tą swoją alkaliczność. Teraz trzeba mydło wymieszać. Ja tutaj będę mikserem to mieszać blenderem. Tak będzie szybciej i po prostu szybciej mi się to wszystko zmydli. Tutaj nawet nie będę się starała, żeby to mydło mocno zgęstniało, no bo będę jeszcze nad tym mydłem pracować. No ponieważ w międzyczasie, gdy będę coś tam z nim jeszcze robić, no to ono jeszcze będzie gęstnieć, prawda? Mydło w trakcie pracy gęstnieje bardzo szybko, no a ja staram się tak po prostu jeszcze je nalać do formy, więc musi być wystarczająco płynne, zanim je zacznę nalewać. Teraz podzielę je na pół. Do jednej połowy dodam barwnik, a do drugiej połowy dodam olejek dyniowy. Olejek dyniowy jest taki zielony i mam nadzieję, że ten zielony kolor pozostanie w mydle. Nie dodaję tutaj żadnych środków zapachowych, dlatego że po prostu też nie znalazłam takich zapachów, które byłabym pewna, że na pewno mi nie zepsują mydła, bo często po prostu to mydło się za szybko zaczyna zsiadać, gdy się doda jakiś olejek zapachowy. No a poza tym też mam alergię na wiele zapachów, więc tak się trochę boję. Jak widzicie, olejek dyniowy bardzo ładnie zabarwił to mydełko na zielony kolor. Mam nadzieję, że to tak zostanie w tym mydle. A do drugiej połówki dodaję pomarańczowy barwnik. Gdy używacie barwników do mydła, to musicie wiedzieć, że takie świeże mydło jeszcze płynne ma intensywniejszy kolor niż potem, gdy ono już tak zastygnie. No i jest to tak gdzieś około, no może powiedzmy o 1 ton traci kolor. Teraz biorę swoją foremkę z przegródką i zalewam jedną część pomarańczowym kolorem. O, no i ta przegródka mi się wywala. Tak to jest, jak się ma takie dziadowskie pomysły, takie dziadowskie przegródki. Następnym razem trzeba wymyśleć coś innego. No i drugą część zalewam tym mydełkiem z olejkiem dyniowym. Gdy mam już 2 kolory nalane, to po prostu zdecydowanym ruchem wyciągam przegródkę. O, i mam takie dwukolorowe, ładne mydełko. I teraz na tym mydle zrobię takie fale za pomocą tej szklanej bagietki. No i tutaj od razu podpowiedź dla Was, gdybyście chcieli zrobić takie mydło. Taka bagietka jest za cienka. Następnym razem trzeba wziąć coś grubszego, żeby po prostu te fale wyszły ładniejsze i takie mocniejsze. I teraz zostawiam to mydełko do następnego dnia. Ja tej drewnianej formy niczym nie przykrywam, bo ona jest dobrze izolowana na temperaturę, więc po prostu zostawiam ją w temperaturze pokojowej tak jak jest. Po 24 godzinach mydełko jest już twarde i jest gotowe do krojenia. Czasem może Wam być trudno, zwłaszcza jeżeli robicie te mydełka po raz pierwszy, czy tam drugi raz, określić, po jakim czasie mydło należy kroić po wyjęciu z formy.
bo mydło musi być odpowiednio twarde, bo jak będzie za miękkie, będzie Wam się lepić do noża i nie ukroicie ładnych kostek. Można kroić drutem, to jest też dobry pomysł. No, natomiast jeżeli będzie już zbyt twarde, to ono się będzie kruszyć i też jest ciężko ukroić ładne kosteczki. Ja zazwyczaj kroję mydło po 24 godzinach. No, czasem, jeżeli ono ma dodatki jakieś z cukrem, w sensie na przykład mus jakiś owocowy czy coś, to sprawdzam szybciej i czasem kroję szybciej. Ale tak normalnie, jeżeli jest z samych olejów, to po 24 godzinach. No i teraz staram się je ładnie pokroić na równe kosteczki. I pyk. No i tak ono wyszło, tak wygląda. Te kolory zrobiły się bardziej pastelowe. One bardzo ładnie wyglądają. Nie wiem, czy na kamerze to będzie tak dobrze widać. Bardziej chyba na zdjęciu zobaczycie w rzeczywistości, bo kamera jednak zmienia trochę te kolory. No, jestem z niego bardzo zadowolona. Ładnie pachnie. Chciałam Wam jeszcze coś pokazać tylko. Zobaczcie te naczynia, w których robię mydło. Ja nie myję od razu, tylko też je zostawiam do następnego dnia, bo pozostałe w nich mydło się też skrystalizuje i wtedy jest je o wiele łatwiej umyć niż tak od razu na świeżo. Tak po prostu wystarczy nalać wody i zamieszać i ono się po prostu ono się pieni i wszystko odchodzi. Natomiast gdy myję to na świeżo, to wszystko jest bardzo tłuste, ciągnie się i no jest tutaj trudniej. I teraz zapraszam Was na zobaczenie receptury i zachęcam Was do zrobienia takiego mydełka. Powiem Wam już, bo już go używałam trochę, że znakomicie się sprawdziło, jest bardzo delikatne, bardzo przyjemne. Ta część z olejkiem dyniowym szczególnie. Dzięki za oglądanie, pa!